Maayong adlaw sa tanan nga mga tagpalamati sining palatuntunan, handumanan sa isa kaambahanon. Amo man sa mga dramatista sang RMN nga maghatag kabuhi sining akon sulat. Ako si Agot, nagapangidaran sa 28 anyos. Pareho sa iban, may istorya man ako sa pagigug mga hindi ko gid malipatan, apang sa wala ko pa masuburan, palihog patukaras ang ambahanan nga ginatiguluhan, pangarap ko ang ibigin ka. Ikaw ang ginpadala diri ni Chay Fatima nga mabulo sa iyang timbang? Yes, sir. Ako gali si Agot, 28 ang edad. Mapisan, responsable kag masaligan. Maayo. Amugid na ginapangita ko sa isa katimbang. Hala, kagwapo kay Sir Romy. Ilabi na kung mag-iwan siya. Nagkagwa kitang madalong niya nga timpos. Sir? Mamangkot ako. Pila ka mo din yung ari sa inyo balay? Wala kami sang bata sa asawa ko. Kag ato siya sa gwa nagkaobra. Gani, ginapaobda na ako sa mga manghod ko diri samtang wala siya. Bali, duha lang kamo sang manghod mong nag-a-estad diri subong? Yes. Nga nakapamangkot ka man sila? Agad mahibaluan ko, sir, kung pila ang tig-angon ko. Kung ano kadamo nga sud anong lutuon ko. Mga amo sila nga butang, sir. Oo, gali, no? Duha lang kamo nag-a-estad diri, sir, pero kalapad sa balay ninyo. Amugin ang rason kung nga nagkuha ko sa timbang. Kabalo ka, pulos kami lalaki mo. At tamad kami yung mag-imos kaga manggawit dito sa sulod sa balay. Kung sa bagay, sir. Ate, sige ha. Ato na ng kwarto mo. Magsulod ka na dito. Agad nga makahimos ka na sa mga gamit mo, okay? Sige, sir. Madamo gid niyo salamat. Ara, nagtapuan ko ng mga furnitures. Kung di daw bago lang. Kadamo sa mga pictures na nabutang sa picture frame kag na-display diri. Ba, siya siguro si Ma'am Veronica, ang asawa ni Sir Romeo. Kagwapa siya. Ang ngayon din sila nga duha. Ba, ang sila picture ni Sir Romeo. Tungan din siya kagwapo diri. Mahal. Kanugon sa inyo, sir. Mga pareho mag-klase lalaki ang type ko. Ilang gwapo, manggaranon, mabuot, gentleman, kag ilabi na sa tanan, mapinalanggaon. Oh, my Romeo. Hasta ka nalagit siguro sa daang ko. Oh. Nga ginalokan mo picture ni Manong? Sir Raymart? Wala, sir. Ginbugahan ko to yung hangin kay gintrapuhan ko. Kay na ko pa ikaw ginahimutaran. Kagkaklaro gid sang nakita ko nga ginhalokan mong picture niya. Ano, type mo siya? Ha? Type mo magulang ko? Well, kung oo, halong-halong ka, may asawa na yun siya. Kagkilala ko magulang ko, may pagka-playboy man nga klase sang lalaki. Kung mahibaluan niya nga gusto mo siya, basi mag-take advantage niya sa iyo. Paluyagon ka niya, kag ikaw manging kaluluwi sa ulihin. Tungod ang asawa sa gihapon niya, pilion niya. Oh, Sir Raymart? Wow! Dopisyonado kami! Wala labot nga may negosyo. Inaboy ka man sa asawa mo. Pinas ka dyan. Oo, Miggy. Saan mo wala? Swerte gani ako sa iya eh. Kabalo ka, Meg. Oo. Mike, sana all na lang ito yan. Meg, timbang sa balay kay kapos sa timbang mo. Oo, sa totoo lang. Wala ako sa timbang mo. Tawad ka, Meg. Agad ang Buot pa na nga timbang. Tungkol ang natuan. Sila abi ang mahiyat sa pareho. Wala lang sa... Huy! Wala pa. Wala pa ang matuon. Sino ang abing puntatang ko ng pantasya ko sa inyo? Tungod ang matuod. Mapasana all ang blessing mo. Bulamig mo, di mo inas ka dyan. May negosyo ka na. Uy! Ay, itlog mo! Sir Raymart, kaina ka pa dira sa likod ko? Oo.
Kagkaina pa ako nagapamangkot kung anong sudan nga luto mo. Pero daw nagalutaw ang paminsara mo samtang nagatulog sa magulang ko. Ano? Walang upag nakuha ang ginhambal ko sa iyo? Uy, bugtaw! Gusto na nga pantasya na ikaw si Juliet. Okay? Isa pa. Ilan na ganing edad ni Nong Romeo? 35? Ikaw, 28. So, mga 7 katuig ang agwat sang edad ninyo. Ako, 28. Tubo-tubo lang kita. Why not, Abi? Ako na lang ang pantasyahan mo. No, thanks. Agot? Agot, mapauli si Mamo Veronica ha. Luya ko nga magluto ka sang madamo. Ihatag ko sa imo ang listahan nga mga paborito niya nga kanon, okay? Okay, sir. Papauli si Ma'am Veronica. Kanang wala na kitang chance nga mangin kami ni Sir Romeo. Wala na. Nakahibalo ako nga kung magpatol ako kay Sir Romeo. Kinida ang maninggo ako. Pero wala ako sa labo tungod ng hulog na kitapukot ko siya. Kag hindi ko nagitimakunggan pa. Hindi na. Agot? Okay ka lang? Ano tabo si mo? Nagalumaw-lumaw ang mata mo? Ano, may problema ka bala? Ha? Wala, sir. Okay na ako. Wala ako sa problema. Good. Sige na. Maghimos ka na, agad nga makapaninda ka na sa lulutuon mo, okay? Yes, sir. Maayo kay nakabisita ka man diri sa amon, anak. Kamusta ang obra mo? Okay man lang, Nay. Mga mabuot man ang mga amo ko. Wala man nila ako ginapabayaan. Maayo pa magsubong sina. Pero anay ka? Do may nanutaran ako sa imo? Na ano, Nay? Sigurado ka nga wala ka sa problema? Nga okay ka lang dito? Kayo ho? Kasubong sa itsura mo. Abi, magsugid ka sa matuod sa akon, ha? Okay ka lang yun dito sa ginaobrahan mo? Oo, Nay. Okay lang matuod ako. Kwan, nahidlaw na ako sa inyo. Amo man kami sa imo, anak. Sige na, Nay. Hindi na ako magdugay. Naghapit man ako diri, agad ka mo sahon kag bisitahon ka mo. Mapamerkado pa ako, kay may baklon ako para sa lulutuon ko sa pagabot sang ama ko. Amo bala. Ate, sige. Maghalong ka, nak, ha? Kamo man, Nay. Ay. Kung nakahibalo ka lang, Nay. Kung nakahibalo ka lang sa matuod ko man nakatsugan. Naghapit na ako diri sa inyo, agad magkuha sang kusog, agad ato ba kayo? Kabutay ka di magigugma. Ilabi na ko lang ginahigugma mo. May tag-iya na. Han, nahidlaw gina ko sa imo katama. Amo man ako, Han. Palangga tagiti katama. I love you too, Romeo. I love you very much, sweetheart. Kasabot sila ako sa Romeo. Veronica. Langga. Veronica. Naman ko yung katulog sa iyo. Ako nakasakit din. Amayo pa. I miss you so much. Dili kita. Patik-patik ito mag-ibi. Agot? Nga nagadali-dali ka. Ano ka? Nga daw mahibi ka. Agot? Tungod balay ni ka ng Romeo. Nakita mo kung anong nila kapalanggas ang asawa niyang isa kag isa? Kasakit. Tuman kasakit. Taginadunot ang tagipusoon ko. Nan, hindi ka ginabi mati sa akon mo. Kung ako na lang siguro ang piliyon mong higugmaon. Wala ka pa sang kaagaw. Ilabi sa tanan. Hindi ka pa masakitan. Hinugay ka na dahog, sir, ha? Hindi na ako kapag-isa. Tawagan na lang ako sa ngayon ko. Kag wala ako nagalahog akon. Matulang na sa lingko.
Una ko palang napagkakita sa imo. Nahulog ng buot ko. Gano'n kang pasultan mo. Pwede, ako na lang. Kag hindi ang magulang ko, ang higugmaon mo. Pwede ba na? Ha? Agot? Raymart! Nakibot ako sang ginako ato sa ako ni Raymart. Pero wala sa may madula kung testingan ko. Kag sa dalayon, napamatud-an ko nga palangga gid niya ako. Gani nag-resign ako bilang timbang nila, kag nag-apply bilang nobya niya. Kutob diri na lang ang akong pagsaysay. More power and God bless.